Asideg manen nag-2026 ay. O, kisabanan. Di pay naramanan. Jay build-up nga nananam. Kunada garud. O, kisabanan. Lalakayan kan, Dods. Dula amin. Sa? Napangkat to nga paglulukuan na. Uminom ka pay, ata nabsog kan. Tipid-tipid tayo pala, kaduin tayo, inumin tayo nga danum. Ang budget tayo, Jin. Boy, amoy. Tikas tapit asin yung dami kulay na. Ang damamit, adi utang-utang na to, no, may. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Bayag maling Andres, eh. Pinagsama kay kayatin ti animal. Ay, apo, lumakay man ti taon. 2026 man ay. Kastoy lattan. Ket lasa, kalamansi. Nia metten pati ati kalamansik, nalungsot. Sayang ay. Ayun, mabalin ti atay. Ito yung naloob, samsamit. Huh, bayag na talaga to, kisbana nga tao. Pau, sakto-sakto, ah. Di masay, tubay to nga dagos, bigbigat. Boy, happy birthday, boy. Katala ti maregalo kaniam, boy. Lobo. Nia met ti lobo mon. Kurang pay angin na, moy. Nia met ti pulutan natin. Birthday nga birthday, kalamansi nga bulok. Agyamanak ata, nata ti kua, literal nga kalamansi, Jin. Adi koma met oxygen ti kua, nati ni tano tumaytayab nga hasta ni batam kita mamay ni. Well. Oh, met ka effort, effort na nga regalo, ate. Apo. Oh, ganun magatang ko, boy. Nia met. At least, garuan ka ti kua, ti lobo. Sakto pay, awan pay kalubo-lubo, kung may isa. Patagay ka karon na. Kabalain? Sige, set mo. Ay, sige, ataman. Haw! Sige, masay. Ata pa lang, ah. Ania yung mapo? Ha? Ay, hindi kasi. Ang tama-tama ka. Ang madi sumakit tiyan mo, boy. Naputo kami ti arak. Madi nga sumakit ti tiyan mo. Ato yun, ti mangdalatta. Nagnginata, boy. Himalayan salt. Isa pang pulutam, kalamansi, asin. Di mamaw, preso nata, Himalayan salt. Manaw? Nagnginata, boy. Imported pa yata. Asin imported? Pakita mo ti asin nga imported mo. Ah, atan eh, kitam. Sabali kulay na. Nalalaw ka masukar. Ay, madi, oray ramanam. Ramanakata, ano, madi lang imported data. Ipakang ko kanya mamami ata. Ho! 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 Unahin niya. Talaga umugod mo ti karabo ko, baboy. Ah, man. Munsi ka. Iwas. Ba? Gimas ay na pa nagkagatama tayo, eh. Secret bago matangangan. Ay, iwas. Gataman. Nay, asideg man na nag-2026 ay. O, kisabanan. Di pay naramanan. Jay build-up nga nananam. Kunada garud. O, kisabanan. Lalakayan kan, Dods. Dula amin. Sa? Napangkat to nga paglulukuan na. Siyempre, paragsakan ka garud. Birthday, eh. Dapat paragsakan ka, madi ka nga, oh, masasad. Uno di mas niya. Parang medyo mas labi sa kulata ka naman siya, boy. Adi ka naragid ko muna tayo, ah. Pero mas siguro pang pamaya-maya. Naglaing ka kumuna. Sana, sige, man, man, sa Ulit, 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 ulit. Gulay lagkat. Ta, naloob, nasa may tata. Ah, tama, kung sano, kwa. Siyempre, tiltil mo pa lang tama. Daytoy sumultop ti suso. Lukot ka nga talaga. Sumayo ta panunotmo. Suso! Ay. Digdag! Yung laki dati tao nga to yun. Luwanagem a, sabali, adiay panangdingngegko. Okay, suso na lang. Digdag, ah. Kita na kasta, ah. Madi nga oras makakita ti suso. Ay, kasi mapanan na. Digdag ko lang tagaminum. Nay. Paspasam ta kalamansi, kalamansi lang ta pulutan tan. Nadim lang met, ah. Ni. Ala ti parasem ditan, waray manok la koma met, ah. Pukaw. Pukaw met ti taraken. Sino magtakaw, karuba? Ammo. Naglalaing dagiti nga tattao. Di pala maustil. Aw, nagimas timplana ti arak mo. Ala, dudua ta lang ti wa. Ginom, awan la niya bamon. Di mala, di makadua di kwa. Datama na. Mano nga aldaw mo di makitkitan? Nga, baka nagdupay. Ammo, ah. Nalipatan na nagangsala, naturog. Ha? Tapos nalipatan na nga, nagnganga. Ay, alanganen. Uray nakakupot na taday, dala ta pagsingawan na. Napaut biag na di, boy. Diretso urok na di, boy. Ha? Kasano, Mike? Siyempre, nasingaw na. May naangsanay na diretso, Mike. Nay, mapakatawaan ka lang, birthday mo eh. Dapat naragsak tayo, birthday mo eh. Ano, boy? Nalipatan yung mga kanyam. Tara, di kayang balay ni Ima. Nagbakasyon. Pakialam ko, nagbakasyon na ta, ah. Bibiro ko na ka, boy. Apay ka, Nomoy? Diyak mo, ah, kaya nasukol patira. Ti sabon, ito lang ang asawa ng tao. Sika, mulmulo ka talaga. Nay, narugianan dagiti dua. Sigurado. Mas ti kagitoy pulutan da. Tsamba. Karne ato, sigurado. Boy, puro dili ngamin a di namnamaek nga kuarta. Nga met ti. Ano tuloy ti budget ko? Boy, happy birthday. Di kayo pagawawis, ah. Nagamit, ah. Talaga, Borchon, dalatta. Kasta met ti pulutan yo, nay. Kalamansi. Pabulbulog ni Bak, nay. Manok ka, jay. Di ba, boy? Uy, tagay ka pa lang, ni. Tagay pa lang. Sa matil mo na ata arak no karne. Karne. Ata pay lang, uray ma. Ta dati ko, jay, papalot ni ngik. Uy, manok ka, jay, native. Sa wakas, nakiinom ako lang. Pero na, ah. Apay, kasano namon nga luti kamay? Siyempre, ako yung mangot ko. Sa birthday na ni. Dua baso nga danum no ket inum dagos, ano ba? Bay. Tano basil la mainum nga gin. Nagbasik mo di danum na. Dua baso agad, ah. Aw, agsangeran. Nagdato mo tagay natin, nagkusi mo. Sita, tagkusi, kasta lang, suna, kasta. Talo uminom, nagbayagan. 2 weeks. 2 weeks. O, uminom ka pa, ata nang ubsog ka. Tipid-tipid tayo pala, kaduin tayo inumin tayo nga danum. Ang budget tayo, ti gin. Ano, boy, amoy? Tikas tapit, asin yung dami kulay na. Ang damamit, adi utang-utang ina to, no medyo tinamaan tayo, tanapuspos ko lang karo pagsaw di tindaan. Sika, tagpartag tayo ng tikwa, ngaran. Wala ti, ato pagutangan, agpartag tayo, punpun noon. Ano maminsan ti tama tayo? Magwala ka, Moy. Happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Pau? Taman. Mabartek tayo, damdama kung pa'y pulutan, madi pinalutaw. Bebeg tayo, ah. Bye. Sa baba. Sa karya. Ako, maging lalaing kanto nga ngamin. Wala na sa mga, di ko nagkabay. Matapang ata, kasano nga. Nagdakkel tagay mo kami. Nga day, kulang, siyempre, nikawa uminom, boy. Kuha ta, ulit, ulit, ulit. Ay, ulit ang bay? Ulit, ah. Siyempre, nabayagan mo uminom, eh. Nay, nagdakkel mo kami, nay. Oh. Para kanya na, birthday boy. Pagbigyan tayo puno-puno. Madi tayo mabartok, no? Basit. Kulay. Boy, napatagong na. Napatagong na. Ay, kasi kaya diskarte na siya. Puti niya gumawa. Ta, no, oh! Madirong maraya. Wala, kasi, sabay tugkol. May matip, Pare. Yan, birthday boy, tumagay, tumagay. Patudok. Ania met birthday wish mo? Birthday wish bago tagay. Adi kuam. Wish mo. Wish ko? Oo, tatta nga birthday. Wish ko? Diak pay maibaga, madiak pay tinamani. Dam, ah. Tagay mo pay garud. Ano ko, ah? Ano yun? Siyempre, ta no mapanunot ko nga nalaing. Oy, namay may siya. Makapanunot ata. Ang panunot naman din ang bartag ata eh. Nipot na. Ay, kasta ti teknik. Oh, di ba? Dagos kami nga umuneg, madi malasaan. Limas. Wala na, ano, siya nga. Tumbasan kayo, ah. Talado niya itiktik ko, kasi titiktik. Nay, ni Busa, hindi pa na. Umot to sirok na eh. Kaya pa naman utangan, ah. Utangan, ah. Oh, di ba? Ah, sakar! Ano, tinaimas eh. Medyo lumabas ti mata. Nyama, target ma, ti pulutan tayo ni, oh. Makatallo tayo lang, kastoy, pulo-pulo, dyan, lamaw. Uwi na ka maturog, ay. Ay, last tagay, agsamot tayo. Ha? Madi, ah. Ay, abot mo to, amoy. Ni? Agdua kami ng birthday boy, tas wala mangala manen eh. Ay. Basta last tagay, isu na mangala. Di ba? Uy, sige, last tagay, isu mangala. Last tagay, isu na mangala. Madito. Uy, sige. Ano ka? Makawaya ka ta. Huh! Talaga? Di mas timplado to. Matubay to. Nagkapuan natin kalamansi. Pinuros ko. Kalsimam. Mas isbuak. Sika pala ti glass tagay ni. Bay, panam. Mas isbuak nga rod. Ano yun? Basta si Aramid, tingnan, kahit Maki. Birthday boy, yan lang ang mga tumakas ka mo, eh. Maki, pass, eh. Oo, mas isbuak nga rod. Nakamamukakas ta ka, eh. Lagay ni isbo, no, awanan. Oh, tagay mo rin na, sino last? Na, Pasko. Kanya mali na. Oh, sika umutang tindaan. Kaya na, basta last tagay, so na, panumutang. Alam ni Sublime pa yata, kinay ko amon ni. Batik-balit, ah. Umutang tindaan, ah. Hindi ka mamutoy. Basta yung bagam nagan na. Ay, nagan mo na tambay. Ay, na, Jay. Kajay ni, kuan, Tilija. Tilija? Uy. Uy, kinan Tilija pangalan. Yan, nagladawag lukat ajay. Ringim. Lukat ajay. No kasarada pay, paluktam. Nakaring ajay. Ori, ay asawa na ajay, nang kalbakak, nagsabang nga agbabadig, papatak ti aso di ko. Kalsada, alas 2. Ah, kaso da ya. Ang kana, ni, on tagay ko ni, nagriga ko ritay. Pagkatang ka, umutang ak? Umutang ka. Umutang ka pa lang. Bagam kanya. Turbo iyo, sakpiti. Tapos mga lakabay no, Okay, nabay. Kurnek. Kurnek. Uy. Dragon seed ya, nabibiag. Kurnek, ano, dapat dragon seed mo, nagadayo nga di. Sige, Rod. Halo-halo. Ha? Nga? Kurnek. Ah, halo-halo nga kurnek. Ay, ada green peas, ada ti kua, ada ti kua na dyan. Ay, may sapakan. Well, may sapak. Alay mo ti bote, ita ko ah. Pasukat mo. Isu pa di discount na no kata. Nabayad na tayo? Uy, da discount na ta. Ay, talom no kanta, kua, masobsob tayo. Uy, talon. Uy. Baak, ah, nagan mo di baak. Ah, sige, manakon. Mati nga baak nagan na dyan. Nya ka raw. Darwin. Darwin niya apelyido na. Ang kagiday na yun, ah, parang ikaw, dyan lang may bagbag. Nagkaroon. Kamis mo na ata pa nakaon. Damahan ka kit din, eh. Busik pa ato ni, kinagimas ni. Mano lang ang minuto kay malungsutin ni. Oo, man. Agbawbaw ti tamak no madi dire-diretso. Kay dapat kami, dahil stock mo ti baba. Madi no dire-diretso, tano ka. Madi ka nga dagos nga tamaan, tano gmawang no ka. Sige ka na, oh. Sapa pa ini. Wala na takang sumulat nga gini na. Sige. Alsim nga ti pulutan na yun. Tas talaga siguro, no, alsim pinagbiag mo ya. Itiltil mo kami na ito, umapgad. Ay, sa atin, makaisisbo. Oh, isbo, pe. Magkasakitak ti bato, no, isbo. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko nang naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan, ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, eh, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!